Plus personne ne doit mourir pour rien. Le Guinéen ne doit plus mourir pour la politique. Parce que nous avons mis la politique en devant et oublié aussi ce qui nous sommes. Nous allons travailler ensemble avec tous nos partenaires, bi et multilatéraux. Aussi rassurer le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. L'harmonie entre le dire et le faire. Et qu'est-ce qu'il disait, Jerry Rawlings ? Il dit que si le peuple est écrasé par ses élites, il revient à l'armée de rendre au peuple sa liberté. Car nous venons tous du peuple de Guinée. Je vous remercie, peuple vaillant de Guinée. Je sais qu'on est capable de prendre notre destin en main. Et nos anciens qui sont morts, ils pourront être fiers de nous. Assalamu alaikum. Haray mi hiwrike on fop. On nani o wi'i aucun Guinéen ne doit mourir pour la politique parce que on a mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. En tant que Guinéens, nous tenons beaucoup à la parole d'honneur. On nani ko wi'i kon. Si tawi non, depuis ko o yaltuno 5 septembre, o inni o wonata candidat, ni lui, ni ses collaborateurs ne porteraient candidat les élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Accee feetinkinagol ɗo, faaminana jamaa on. Alternative on gooto alaa sinaa kanko. Parce que ɓe yeetike on déjà ɗum non. Ko minata jamaa on, o saa'i ɗo, no compliqué haa feƴƴitike o. Ndu henndu non wondu ifude ɗo. Si on wattan haali hiila, on ukkoto erreur, surtout wonɓe ɓen ka membre du CNRD. Fii honno on yi'i Mamadi déjà ko nationalité France o jogiti. Donc ko français jo. E siraaɓe makko ɓen kadi ko français ɓe. Donc no ngal ɓe aafiri o, ngal ɓe aafiri, o waawataa wonde candidat ka pays men. O waawataa jamais wonugol candidat ka leydi meɗen. Donc retenez ɗum non ko hoore mon. Ɓay onon kon feetuɓe, ɗo inne ɗo golli laawi, on ndiyan nan ko ari kon ɗo no bloqué laawi ɗe. No gasa on nana hay ponji ko taƴi ɗe balle. Parce que ndiyan nan no ɗuuɗi haa feƴƴiti kero. Ko minata jamaa on, faame moƴƴa. Lagine, leydi no nde barke. Ko woɓɓe goo no to woni faaminde, ara jooɗo e hoore leydi, waɗa kala ko faala, hara ɓeeɗa maayino hege. Donc, on nani hay Oustaz Taib ko yewtuɗon kon. Yimɓe seeɗaaɓe ni no ari jooɗi e hoore leydi, ɓiɓɓe leydi fof maayi heege. Ɓiɓɓe leydi fof lanni dogude yalta ka leydi ton. Ɓe nangaaɓe kadi yo Allah okku ɓe duuɓi kadi hara ɓe waraaka ko ɓe woni ton. Parce que en yi'i déjà Sariba Coulibaly saa'i mo waranoo. Donc, ɓe nangaaɓe timmi hitaande e ko fayi jooni. Haa jooni ɓe humpitaaka. Jooni non, ɓay hiɗen anndi, si tawii goɗɗo nanngiraama e hoore tooñe, naa en yahu tawen ɓe nanngooɓe ɗon kadi e hoore tooñe, jinnganen ɓe kadi e hoore ɗum non. Naa ɗum ɓe nanngiray fof, gooto koy dey sa susta wolde ni ni, en fof meɗen no laaɓani en. Donc, wattene hila moƴƴa ko waɗeten ko ka leydi meɗen. Oo ɗoo, o lanni ƴiraade. Mo mari ni problème hakkunde makko e français ɓen, déjà mo mari problème hakkunde makko e américain ɓen. Donc, so o inni ɗo, o wonay ɗo candidat, haray woni problème ji tati kadi e hoore mum. Parce que on yii déjà, Lana Don waɗani ɓe message. Communauté internationale waɗani ɓe message. CEDEAO la même chose. Donc, à très bientôt. Na juutingo yetere, mais retenez moƴƴa o ɗo, wawata wonde candidat ko leydi. Mi faala ɗo, o non kadi yo yalto wola ko faala.